Февральдың өнге қары тире яққа сафлық бүрккен мәлді. Ибрай ауылында ғұмыр етусі ер едіндегі ең ғазиз кіші біз. Әсәйі біз, үләсәйі біз, қайна біз, Меңзілі Хайбулла қызы Абдуллина ифтәліклі ғұмыр байрамын 65 яшлік юбилейін білділей. Біздің юбилярыбыз Мәләуіз районы Иске Муса ауылында туып үсә. 1975 елда әсәйібіз, атайыбыз Фәрид Хамид олы Исәнбердин менен таныша, қауыша. Гүрләтіп, туйдар яһап, яштәр Күгәрсин районы Ураккай ауылына төпләнә. Ушы матур гаиләле без 4 балалары, 2 улдары һәм 2 кыздары дөньяга килгәнбез. Үкенескә күрә, был тормыш тик ак төстәрдән генә тормай шул. 1993 елда барыбызды кара кайгыларга һалып, атайыбыз якты дөнья менән хушлаша. Әсәйебез 37 генә яшендә тулкала. Безне укытып, олы тормыш юлына бастырыр өчен бар көсөн һала, кабаттан кияүгә сыкмай. Бұл дөньяла һинең барлыгыңды белү, һинең фатихаларыңды алып яшәүбез өчен Худайга мең рәхмәтлебез. Әсәйебез бер касан да тик ултырмай. Буш вакыттарында шәлдәр, косынкалар, ендәренә йылы нәскиҙәр, свитердар бәйләй. Һәр беребез өчен янып, көйөп, кәңәштәрен биреп, ейәндәрен тәрбияләшеп, һәр аткан матур көнгә куанып яшәй. Кадерле әсәй, бүген һинең матур тормыш байрамың, туган көнең. Ушы күркәм көн уңайынан ихлас күңелдән котлайбыз. Дөньяла булган барлык изге теләктәрне генә теләйбез. Тормышыбызның яме, кайтыр өебезнең коты, дөньябызны яктыртусы кояш булып, узак елдар гомер кисереүеңне теләйбез. Байрамың матур көндәр, изге хәбәрдәр, шатлыклы яңалыктар гына алып килһен. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюың һине бер касан да ташламаһын. Рәхмәт әсәй, һиңә мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгылар хис күрмә. Худай олылаһын үҙеңде. Безнең өсөн мәңге кадерле һин. Худай кушһын бергә яшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше яшәй. Иң яҡыны безгә һин генә. Иң изге теләктәр менән улың Венер, ҡыҙың Тәнзилә, киленең, гейән ейәнсәрҙәрең Азат, Вадим, Диана, Альберт, Данил, Дамир, Динар, Аделина. Хөрмәтле Меңзилә Хайбулла ҡыҙы, юбилейығыҙ мөбәрәк, сәләмәтлегегеҙ ныҡлы, тыуыр таңдарығыҙҙың имен булыуын теләп, балаларығыҙ һәм ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ һайлаған йыр бүләкте һеҙҙең тарафтарға юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Жыйылдыҡ беҙ менә бергә бөгөндә, утырабыҙ синең туған көнөңдә. Туған көннән дә шәп бәйрәм юҡ икән, нигә беҙҙә бөгөн тумаҙыҡ икән? Туған көннән дә шәп бәйрәм юҡ икән, нигә беҙҙә бөгөн тумаҙыҡ икән? Күңел ашиғәле туған көн булғаш, безгә дә күңелле син килеп торғаш. Туған көннән дә шәп бәйрәм юҡ икән, нигә беҙҙә бөгөн тумаҙыҡ икән? Туған көннән дә шәп бәйрәм юҡ икән, нигә беҙҙә бөгөн тумаҙыҡ икән? Киләсе юлда да күңел ашарбыз, туған көнөң белән ҡотлап ҡышарбыз. Туған көннән дә шәп бәйрәм юҡ икән, нигә беҙҙә бөгөн тумаҙыҡ икән? Туған көннән дә шәп бәйрәм юҡ икән, нигә беҙҙә бөгөн